Bonochi, bonochi, bonochi. Dios bendiciona bo rica y abundantemente. Bonochi Joanne, welcome, welcome, welcome riba mi live awenochi. Camina nos ta bini hunto pa crece den fe, cana den berdad y biba cu corashi pa Dios. Awenochi nos tin un momento cortico pa asina nos por combersa, papia bendicion riba otro y tambe catch up mirando cu mi ta tin algun tempo sin bay live pa mi bini akinan pa nos crece den fe, cana den berdad y biba cu curashi pa Dios. Pues, awenochi un momento asina mi tin na mi subi riba live toch pa mi por combersa cu boso. Dios le bendiga mucho, Adalisa. ¿Cómo estás? Feliz sábado. Sí, pa nos por combersa y papia bendicion riba otro. Amen. Mi ta purbando, pero mi kier sa mi ta bay paga e luz aki nan. So e ta haciendo dolor. Digo, cuando bay? Sí, mi ta kere nos ta bay awe asina aki. Gloria na Dios, aleluya. Bonochi, bonochi, un bia mas. Bon bini riba mi canal. Mi nomber ta Vanessa. Awe nochi nos ta bay hunto pa nos crece den fe, cana den berdad y biba cu corashi pa Dios. Bonochi Dex, Dios bendiciona bo riki y abundantemente. Feliz djasabra. Mi ta contento di mira boso tur awe nochi akinan riba e live. Caminda nos ta bay papia bendicion un rato asina. Mi ta kere cu nos tur ta consciente cu e palabra ta bisa nos cu bo boca, bo lipnan, bo lenga tin e poder pa construi y destrui. Anto hopi bia ora nos ta bisa algun palabra dor di custumber, nos ta bisa e palabranan riba nos mes, riba nos muchanan, riba nos cas, riba nos trabou, riba tur cos eigenlijk. Pero nos tin cu realisa cu nos boca, nos lipnan, nos lenga tin poder. Anto e ora ei nos tin cu usa nos lipnan cu sabiduria. Nos tin cu papia palabranan di bendicion riba nos mes, riba nos famia, riba nos yunan, riba nos cas, nos finanzas. Nos tin cu papia bendicion. Wak, hopi bia den nos cultura nos gusta bisa, Ay no yu, bo ta kibra. Ay no, bashi. Ay no yu, bo sa, mi ta fada. Tur e tipo di cosnan ei. Anto e ta e ta parti di nos cultura ke men eigenlijk loke ku nos tin ku hasi ta train nos mente pa nos por stop di papia asina. E palabra ta bisa nos ku Señor a duna nos autoridad pa trapa riba culebra ku scorpion. Awor e ta bisa nos tambe den e parabola, no, den e historia kaminda Cristo a bai den desierto cuarenta dia, el a haci ayuno sin come nada cuarenta dia largo y na final di su ayuno e enemigo a bini pa tentele. Anto den e momento ey e enemigo tabata bisele cosnan manera por ehempel si bo tin tanto hamber asina cambia e piedra-nan aki na na pan. Anto Hesus tabata bis'é, Ta para skibí. Anto Hesus tabata deklará e versíkulonan. Awor, si bo realisá kompletamente, Hesus a deklará e palabranan aki ku su boka. E tabata tin konosementu di e palabra i el a us'é komo arma. Awor, esei ta e outoridat ku nos a haña pa trapa riba kolebra ku skorpion. Anto p'esei e ora ei nos tin ku usa nos boka, no solamente pa bai bataya, sino pa papia bendishon tur dia di nobo. Hopi bia nos ta yama otro kens, nos ta nos ta bisa, ay bo ta manera jodio, òf e tipo di kosnan ei, pero hopi bia si nos realisá bon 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 nos ta papiando kosnan riba nos mes. Awoki e hóbennan gusta bisa. Palabranan style, "Oh, kill me right now." E tipo di kosnan ei. Anto, nos ta papiando e kosnan ei inkonsientemente ku nos boka, nos lepnan, nos lenga tin poder. Awor, si nos por hasi orashon i bendishoná nos yunan, si nos por hasi orashon i pidi kosnan den orashon, si nos por hasi orashon i deklará versíkulonan, e ora outomátikamente bo tin ku realisá e ora ei ku papia bendishon ku papia maldishon ta mesun fásil. Ta mesun fásil pa bo papia bendishon ku ta pa bo papia maldishon. Pasobra ta e mesun lep bo ta usa, ta e mesun e mesun boka bo ta usa, e mesun lenga bo ta usa. Anto e palabra ta bisa nos ku bo lenga ta manera un spada di dos filo. E ta kòrta. E ta kòrta di tur dos banda. Anto si nos por usa nos, ora nos ta bisti nos armadura spiritual, nos ta usa nos palabra di Dios manera e spada di dos filo. Pero e palabra ta papia bo tin ku papi'é. Anto ku outoridat. Dus e ora ei ta ku bo boka bo ta hasié. Dus awenochi eigenlijk loke mi ta kier a konsientisá boso ku nieta ku nos tin ku pone hopi atenshon na kiko nos ta papia i kon nos ta papia nan. Anto pa nos papia bendishon riba nos mes. Bo por ta kansá un ratu, ok, mi ta kansá awe, osea e dia di trabou aki a laga mi kansá. Esei ta nifiká ku bo ta kansá den e momento aki, pero mi ta kansá, mi ta hopi fadá. E trabou aki tin mi kansá. Awor, nos ta kansá pasobra nos ta traha, bèrdat? Pero si e trabou tin bo kansá, bo ta keda deklará ku e trabou tin bo kansá. Despues si bo no tin trabou tambe, probablemente esei tambe lo duel bo. Kermen, laga nos papia bendishon riba nos trabou, papia bendishon. Nos mester ta agradesido den tur kos. E palabra ta bisa nos pa. No preokupá ku nada, pero den tur sirkunstansia trese nos petishonnan den orashon i semper ku gradisimentu. Awor nos ta trese nos petishonnan den orashon ku nos boka. Nos no ta preokupá ku nada. Nos mester tin gradisimentu. Ke men? Nos mester ta agradesido. Awor si bo ta agradesido, esei ta nifiká e ora ei ku bo ta papia bon di e kosnan ku bo tin. Bo ta rekonosé ku kos ta bai bo bon. Anto hopi bia wak kòrda bon nos ta hende, nos ta ser humano, tin bia nos mente ta fiha mas tantu riba e kosnan ku no ta bayendo bon. Pero e versíkulo aki ta pa kòrda nos ku eigenlik nos bista mester ta fiha riba lokual ta bai bon, riba Dios su maravianan den nos bida. Bo ta na bida, bo a lanta awe baña rosea di bida. Gloria a Dios, danki Señor. Bo a come, bo lo bo ta kier a come lobster pero bo a come pan cu jam. Bo a come, gloria a Dios, danki Señor. Asina. Bo ta kier a bay, kisas bo ke un auto mas bunita pero bo tin un auto. Kisas bo ke un bicycle mas nobo pero bo tin un bicycle. Anto asina, bo sa por ta bo ke un, bo ke cambia un algo, ta bon. Pasobra nos tur ke bai dilanti, nos ke traha duru, nos ke bai dilanti, nos ke adelantá, nos ke nos ke hasi tur esei. Pero nos mester ta gradesido. E palabra ta bisa nos, esun ku ta fiel den kos chikí ta fiel den kos grandi tambe. Anto e ta bisa nos alabes tambe, esun ku ta infiel den kos chikí lo ta infiel den kos grandi tambe. Nos mester ta semper agradesido. Si tin kosnan ta bai robes, hopi bia tin kosnan ku tambe ta bai bon. Anto Señor ke nos no preokupá ku e kosnan ku no ta bai bon, anto nos bin ku tur kos den tur momento, den tur sirkunstansia, den orashon i nos pa nos ta agradesido. Anto mi a kuminsá na papia papia bendishon. Pero si bo no ta agradesido bo no por bo no por papia bendishon. Pasobra si solamente bo bista ta fihá riba kosnan ku ta bai yendo robes, esei ta nifiká e ora ei ku bo no por ta agradesido pa e kosnan ku ta bai yendo bon pasobra bo bo focus no ta riba nan. Mi ta bai mas aleu, e palabra ta bisa nos pa pensa riba loke ta berdadero, loke ta noble, loke ta hustu i puru, loke ta agradabel, loke ta honorabel, loke ta bon, loke ta digno di alabansa. Esei e ta bisa nos pa nos pa nos pensa riba dje. Anto si bo mente atrobe ta fihá riba e lokualnan ta bayendo bon, bo ta pensa riba lokual ta berdadero i noble, bo ta pensa riba loke ta hustu i puru, outomátikamente e ora ei bo por train bo mente pa ta gradisido. Anto outomátikamente ora ku bo ta bai hasi orashon bo ta drenta Dios su portanan ku gradisimentu. Bo ta drenta su tèmpel ku himno di alabansa. Bo ta glorifik'é i bo ta bendishoná su nòmber. Asina pasobra bo mente i bo bo focus, bo mente ta pensa riba lokual ku ta bon. Anto e ora ei bo por hasi realidat den bo bida ku bo por no preokupá pa nada i bo ta trese bo petishonnan den orashon ku gradisimentu. Awor e siguiente parti di e versíkulo aki ta lokual ta mas bunita. Pasobra e ta bisa e ora ei e pas ku ta surpasá komprondementu, e pas ku niun hende no por komprondé, pasobra nan lo mira ku maske ku den bo petishon bo ta manda Señor yuda mi ku tal i tal kos, pero mi ta gradisido ku bo ta bo a duna mi bida, mi ta lantá, mi tin salbashon, mi tin e posibilidat pa mi por bini den bo presensia den tur libertat, mi por ekspresá Mi fe sin wòrdu persiguí. Ke men ku bo tin asina tantu mi yunan ta salú, mi tin un trabou, mi tin un outo, mi kas, asina bo ta kontinuamente bo por bisa tur e kosnan ku bo ta agradesido p'e. Anto e ora ei e pas ku ta surpasá komprondimentu pasobra hende kisas lo ta mira e situashon ku ta bayendo robes den bo bida pasobra Di bèrdat, bèrdat, komo ser humano hopi bia nos ta focus riba lokual ta bai robes. Pero loke ku mi ke bisa bo awenochi ta ku si bo bo mente ta di focus, bo ta pensa riba lokual ta nobe, noble, hustu i puru, loke ta agradabel i honorabel, loke ta bon, outomatikamente bo por Bo por ta agradecido den cualke circunstancia pasobra bo mente no ta di focus riba locual cu ta bayendo fout, pero bo mente ta di focus riba locual cu ta bayendo bon. Amen. Dus awe nochi papia bendicion. Papia bendicion, papia bendicion. E palabra ta bisa nos pa e palabranan den nos boca ta manera miel den kas di abeha. Esei ta nifiká e ora ei ku nos por papia bendishon, pa nos por papia bon. Awor, di mes tin situashonnan fervelu tin bia kosnan ta pasa, ta bin diskushonnan, ta bin nan nos bisa desakuerdo, ta bin hopi bia ku ami no ta eens, abo no ta eens, nos no ta eens, etsetera, etsetera. Eseinan tambe por pasa. Pero asta den e momentonan ei, Señor ta bisa pa nos por papia ku amor, pa nos por keda ku un kurason suave i trankil. Sí, e tekst ta bisa konstant kontak ku nos Jesucristo. En bèrdat, pasobra mas bo tin komunion ku Dios, mas bo ta lesa bo Beibel, mas bo ta skucha alabansa, mas bo ta buska di Dios, mas bo ta haña un karakter manera esun di Kristu Hesus tambe. Anto yori outomátikamente e palabra ta bisa nos na Joshua unu ocho pa meditá di dia i anochi riba e buki di e buki di lei aki. Anto bo dedi bo meditá di dia i anochi den dje, esei ta nifiká ku bo mente ta pensa riba e lokual ta berdadero, noble, hustu, puru, agradabel, kiba tur lokual ku tin den e e palabra. E ta bisa bo e ora ei. Anto e dor di tin kontinuo bo ta bo ta den Kontakto ku e palabra e ori outomátikamente asta bo vokabulario ta bira unu den kual e palabra ta prevalesé. Ora ku bo ta bai papia un palabra ku un hende pa motibu ku bo ta bo ta Meditá riba e palabra di dia i anochi, e ta sali outomátikamente. Tin bia hende ta bisa, Si fi dia bo a bira kristian, bo ta blo papia kuenti Beibel so, Beibel so, Beibel so, pero pa motibu ku bo ta lesa bo Beibel kontinuamente, asta bo vokabulario ta kambia. Bo vokabulario ta bira unu kaminda ku E palabra ta wòrdu usá kontinuamente pasobra den e Beibel tin palabra pa tur situashon, pa kosnan bon, Kon pa bo duna gradisimentu, pero pa kosnan malu tambe. Unda di unda bo yudansa ta bin si den momento ku tin mester? Ku se palabra ta bisa, por ehèmpel, ku bo yudansa ta bini di Dios, ku e lo sostené bo ku su man viktorioso. Ke men e ora ei, ora ku un hende ta bini, anto nan tin un un doló, nan tin algu ta pasando, abo e ora ei ta bis'é, Sí, pero konfia Dios, pasobra e palabra ta bisa nos ku Señor ta sostené nos ku su man viktorioso. Ke men e ora ei, pa motibu ku bo ta kontinuamente den bo palabra, bo ta bo ta lesa bo Beibel, bo ta buska Dios kontinuamente, e ora ei outomátikamente e kontakto ta hasi ku bo karakter, bo manera di pensa, bo manera di ekspresá ta bai parse esun di Kristu Hesus. Bo ta bai haña un karakter ku ta reflehá e karakter di Kristu Hesus. Tur kos ta kambia outomátikamente ku bo tèks ta bisa. Sigur ku sí. Wak, di momento ku bo aseptá Kristu komo bo Rei i Salbador i bo bini den kontakto ku Spiritu Santu, wak, no ta tur kos ta kambia mesora. Mi ta kontento Dex a bisa e ta kambia outomátikamente, pero e no ta kambia mesora. Ke men bo ta drenta e proseso mesora ku Spiritu Santu ta kuminsá hasi kambio den bo kurason, e ta transformá bo di paden bin pafó. Pasobra hopi bia hende ta bisa, sí, pero bo ba ba keda bisti e mesun tipo di di kosnan. Sí, Pasobra e ta trahando di bo, e ta trahando riba bo di paden bin pafó. Bo kurason ta kambia, bo manera di pensa ta kambia, bo manera di papia ta kambia, bo manera di aktua ta kambia, e manera di tuma desishon ta kambia, e lokualnan ku ta bo prioridat ta kambia. Anto tiki tiki asina e konvikshon ta bira real den bo manera di bisti, den bo manera di papia, den bo manera di ekspresá. Anto mi ta bisa tur bia, Señor ta cambia bo curason e no ta cambia bo personalidad. Ke men si semper bo tabata un hende cu bo tabata gusta tira bo chistenan, ora bo tei semper bo ta tira chiste hende ta hari, bo ta keda e hende ei. Bo ta keda un persona cu ta tira chiste. Tin bia bo bo man bo chistenan ta cambia pasobra ya bo no ta bay bisa un chiste obseno mas pasobra bo ta un cristian, pero bo ta keda tira chiste si. Ke men bo ta keda cu e mesun personalidad ta bo karakter ta kambia. Amen. Pasobra tin un diferensha. Bo karakter ta ku bo ta un hende íntegro. Bo ta un hende ku hende por konta ku bo. Bo ta un hende ku bo palabra, bo sí ta sí, bo no ta no. Pero bo personalidat ta, bo ta un hende amabel, bo ta un hende dushi, bo ta un hende ku hende gusta papia kuné pasobra ora ku mi ta den bisendario di Vanessa semper mi ta hari pasobra Vanessa gusta tira chiste asina. Anto esei no ta kambia, bo ta keda un hende asina, bo ta keda un hende ku ta ku ta alegre, ku ta gusta tira chiste, bo ta keda, bo personalidat ta keda mesun kos, pero bo karakter ta kambia. Anto asina e ora ei, pa nos bini bèk na e tópiko, bo ta, bo manera di ekspresá tambe ta kambia. Anto e ora ei e vokabulario ku bo ta usa tambe ta kambia, e ta bira unu ku ta mas. ku ta ku ta parse mas esun di Cristo Hesus. Amen. Dus e ora ei awenochi mi ke rekorda bo ku bo palabranan ta importante, bo manera ku bo ta ekspresá di bo mes vooral ta importante. Pasobra mi ta bisa tur bia E manera ku nos ta pensa di nos mes tin bia den nos kabes, nos no ta bisa otro hende e kos ei nunka. Manera por ehèmpel, si bo bisti un paña anto bo no ta haña ku e paña a keda bo bon, abo ta bisa esta mahos e paña ke keda mi. Bo ta bisa asina. Asta bo manera di kana ta kambia. Si, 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 si. Foral pa hende hòmber. Foral pa hende hòmber. Sí, bo sa bo ta bisa bo mes manera esta esta fastioso e paña ke keda mi pero nunka lo bo no bisa manera por ta bo mihó amiga esta fastioso e paña ta keda bo lo bo bisa bo sa mi kier sa ke tòg tòg e paña aki no ta no ta bo style bo komo manera ke bo ta papia kuné otro fin manera bo ta ekspresá pa bo mes manera tin hende tambe ta gusta bisa sí sí pasobra mi ta hopi kens ay no ta koe kens mi ta hasi sí ami ta kens bo sa ke tipiko nei pero Nos tin ku realisá ku tòg abo no ta bai yama un otro hende kens fásil òf bo no ta bai yama bo best friend kens. Ke men, nos tin ku wak bon kiko nos ta papia i kon nos ta ekspresá di nos mes, pasobra palabra tin poder. Anto si nos ta papia bendishon riba nos mes kontinuamente, anto nos ta bin realisá ku ora ku nos ta ekspresá nos mes. agradabel di nos mes, ora nos ta papia ku palabranan di bondat pa ku nos mes, ora nos ta papia amabel ku nos mes, nos ta bin realisá ku asina tur dia di nobo nos ta papiando bendishon riba nos bida. Amen. Dus e ora ei, awenochi, bo ta ekspresá na un manera mas presentabel. Sigur, paso bo ta kambia. Bo vocabulario ta cambia, bo ta bira un persona cu tin un un boca cu ta pari miel, pasobra bo palabranan lo ta manera miel den cas di abeha, manera mi a bisa anteriormente. Awor, Señor ke esey pa nos tambe, e ke pa nos ta mas manera Cristo, e ke pa nos tin un karakter, un identidad ku ta ankrá den e Palabra, e ke pa nos ta hendenan ku kontinuamente ta krese den nos manera di ta, pasobra atrobe nos fe i nos relashon ku Dios ta dinámiko. Pasobra ora bo ta lesa e Beibel, bo ta lesa el e awe, e bo ta haña un revelashon pa medio di Spiritu Santu, i bo ta lesa el e mañan, bo ta haña un otro tipo di revelashon pa medio di Spiritu Santu. Tin bia e mesun versíkulo ora bo ta den un seizon di bo bida, ta bisa bo algu, anto den un otro seizon di bo bida e ta bisa bo algu otro. Anto asina tambe abo su manera di ta ta pa Cristo tambe ta keda evoluciona. Cada bes bo ta bay un tiki mas na un nivel mas alto, na un un nivel mas alto, bo ta keda crece den bo conocimento di e palabra, den bo manera cu bo ta expresa, den bo relashon ku Dios, asina bo ta keda krese tur dia di nobo. Anto un dia Señor ta bisa bo, hey, mi tin un trabou pa bo òf mi tin un tarea pa bo. Anto asina e ora ei bo ta bin realisá ku ata mi ta skucha e bos di Dios. Pasobra esei tambe ta algu hopi bunita. Ora ku nos tin un relashon ku e Palabra, ora nos tin kontinuamente kontakto ku e Palabra, nos ta, ora bo kontinuamente nos tin kontakto ku e Palabra, nos ta krese. Nos ta krese. Nos ta krese den nos konosementu di e Palabra. Pero nos ta, nos spiritu ta bira mas atento na e bos di Dios. Ke men hopi bia tin bia nos ta nos konstant kontakto, sigur sigur. Dor di tin kontinuamente bo ta den e Palabra, bo ta bin realisá ku e. Lokual ku e lokual ku bo ta bo ta lesa e ta bibu. E lokual ku bo ta lesa ku bo ta mira e ta bibu. Paso dor di tin kontakto ku e palabra bo ta bin realisá ku no opstante ku e buki e e beibel a wòrdu skibí miles di miles di aña pasá, ainda e palabra ta efektivo den e dia djawe. Ke men si bo tin un dilema, bo por bai den bo Beibel i haña un palabra ku lo por duna bo un solushon, lo por duna bo konsuelo, lo por duna bo konseho, lo por duna bo sugerensia den e situashon ku e ta. No ta importá si bo ta hende muhé, si bo ta hende hòmber, si bo ta mama, si bo ta tata, si bo tin yu, si bo no tin yu, si bo ta kasá òf bo no ta kasá, si bo ta hóben òf bo ta bieu. E palabra tin un palabra ku por toka bo, por kambia bo, por transformá bo, por duna bo e konvikshon ku bo tin mester pa bo por dal e stapnan ku bo tin ku dal. Ke men e palabra ta asina bibu i dinámiko ku aw te dia di awe ainda e ta válido i ainda e por duna bo pas, e por duna bo komprondementu, konosementu, disernimentu, asina kontinuamente e ora ei bo por keda krese den bo palabra, keda krese den bo konosementu di Dios, keda krese den bo relashon ku Dios. Anto krese den bo relashon ku Dios hopi bia ta. Na nos bisa ta esei ta e meta eigenlijk. E meta principal. Hopi bia hendenan ta bisa si ora cu bo acepta Cristo como bo Rey y Salbador bo ta wordo salba, bo ta haña e oportunidad pa bida eterna. Pero pa bo bay bida eterna bo tin cu of bo tin cu muri of Cristo tin cu bini. Anto entre tanto, entre salbacion cu bida eterna, Tin henter un bida ku bo por biba pa Kristu. Henter un bida ku bo por buska Dios den dje. Henter un bida ku bo por krese den bo manera di ta. Anto, e biba un bida pa Kristu e no ta fásil den e mundu pasobra nos ta biba den e mundu pero nos ta apartá. E no ta fásil, pero e no ta un kos ku bo ta bisa hopi kompliká. Paso biba pa Cristo ta nifiká kumpli koutelosamente ku Dios su mandamentunan. Skucha di Dios, stima Dios ariba di tur kos i stima bo próhimo manera bo mes. Dus bo ta kumpli ku e mandamentunan, bo ta skucha di Dios, bo ta obedesé e palabra, bo ta stima Dios ku henter bo kurason i stima bo próhimo manera bo mes. Dus asina bo ta biba un bida pa Cristo. Pa mi por ponele simpel i kla, sin muchu kos kompliká. Bo ta bin sa hopi kos dor di lesa e Beibel, anto bo ta bai bo ta haña un rust den bo kurason. Sigur Dex, sigur. P'esei mi a bisa awoy, e palabra ta bisa nos pa no preokupá ku nada, pero den tur sirkunstansia trese nos petishonnan den orashon i semper ku gradisimentu. Anto e siguiente parti di e versíkulo ta bisa, I e pas ku ta surpasá komprondementu lo yena bo kurason i bo mente. Ke men, bo ta haña un rust en bèrdat. Mas bo sa, mas bo komprondé, mas konvensí bo ta ku e lokual ku bo ta lesa den e Beibel ta bèrdat, mas trankil bo mente ta, mas trankil bo kurason ta, mas trankil. Anto bo akòrda bo, mi ta bisa tur bia, e fe no ta hasi ku bo bida ta bira mas fásil. E ta hasi lo imposibel bira posibel. E ta duna bo pas ku ta surpasá komprondementu. E ta yena bo di amor, e ta yena bo di goso, e ta yena bo di pasenshi, bo ta bira mas amabel, bo ta kuminsá mustra hende bondat, bo ta bo ta fiel, bo ta humilde i bo tin dominio propio. Ke men, mas bo konosé Dios, mas bo ta den su Palabra, mas mas íntimo bo relashon ta ku Dios, mas bo ta eksperensiá di su pas, di su amor, di su goso. Mas bo ta eksperensiá di su kompashon, mas bo ta konosé, mas bo ta konosé su boluntat pa bo bida, mas bo ta komprondé su boluntat, mas bo ta komprondé Dios, mas bo ta komprondé kiko Señor ke logra ku bo, kiko ta e meta, unda e ke bai. Unda e ke bai ku bo? Kiko e ke hasi ku bo? Unda e, kiko e ke logra den bo bida? Pasobra mi ta bisa hopi bia tambe, nos salbashon ta mará na hopi. Hopi hende ta bisa, sí, pero dikon kos malu ta pasa mi tòg? Mi ta, ata mi ta kere den Dios, kos malu ta pasa mi tòg? Sí, pasobra e palabra no ta bisa ku e bida lo bira fásil, kosnan asin'aki un, dos, tres, pum! Nada malu no ta pasa mas. No ta bèrdat, nos ta biba den e mundu. Nos ta biba den e mundu, e mundu ta sigui drai gewoon. Dex ta bisa, bo ta pidi e sabiduria pa bo por enfrentá e difikultatnan. Sigur, sigur. Anto p'esei e ora i p'esei nos, p'esei mi ta bisa, ora ku bo ta gradisí, gradisí Dios ku bo por bai libremente den su presensia, sin ningun limitashon. Anto ora bo por pidiele, por ehèmpel, pa e por yuda bo den difikultat, pa e por duna bo sabiduria selestial, pa bo por haña disernimentu, pa bo por haña komprondementu. P'esei e ora ei bo por bai libremente den Dios su presensia. Danki pa tur e regalonan. Dios bendiciona boso rik y abundantemente. Mi ta mira nan drenta. Gloria na Dios. Danki. Danki na boso tur. Dios rende pa boso y multiplica. Sí. Dus e ora ei, mas íntimo bo relacion ta cu Dios, mas. bo ta konosé di Dios su boluntat, mas trankil bo ta sinti bo. Pasobra e ora ei situashonnan lo presentá, pero e Palabra ta bisa nos ku lo bo pasa den awanan brutu i e awa lo no hiba bo. Lo bo pasa den kandela i e lo no kima bo. E no ta bisa bo ku kandela lo no bini, e no ta bisa bo ku e riu lo no ta brutu. E ta bisa bo ku Dios lo ta huntu ku bo durante di e proseso. Anto tin bia e proseso ta duru. Tin bia kosnan ta pasa. Bida ta duru. Bida ta duru, bida no ta fásil. Anto tin bia ora nos ora nos entregá nos bida na Kristu, mas mas e enemigu ta rabia, mas atakenan ta bin, mas kontratiempo ta bin. Lo bin resistensia, lo bin struggle. Pero si bo sa di unda bo yudansa ta bini, si bo sa ken ta para bo tras, si bo sa ku Dios a vense e mundu kaba, Kristu a vense e mundu kaba, si bo sa ku e Palabra ta bisa bo ku Dios ta sostené bo ku su man viktorioso, e ta bisa bo tambe si bo buska bo goso den dje, e lo duna bo e deseonan di bo kurason. E ta bisa bo si bo kumpli koutelosamente ku su mandamentunan i obedesé ku e lo bendishoná bo. E ta bisa bo ku niun arma formá kontra di bo lo no prosperá. E ta duna bo e palabranan. E ta duna bo e palabranan pa bo por bai tambe kontra di e situashonnan, kontra di e kontratiemponan, kontra di e e lokualnan ku ta bini kontra di bo. Pero e ta esun ku lo sostené bo durante di tur e situashonnan. Abo tin ku no preokupá. Esei abo tin ku hasi, manera e ta bisa. No preokupá pa nada. E no ta bisa no preokupá pa algun kos òf preokupá pa eseinan si, esayanan no. No, no preokupá pa nada. Anto e ta bisa nos e ora ei, si nos no preokupá ku nada, den tur sirkunstansia nos bini serka dje, e ta bisa ku gradisimentu, semper ku gradisimentu. E pas ku ta surpasá komprondementu. Pasobra bo tin bia bo mes lo no komprondé kon tur kos ta mustra asina kaótiko rondó di bo, pero abo ta na pas. Paso e pas ku Dios ta duna bo ta surpasá komprondementu. Ke men tin bia bo mes ta puntra manera, E e dikon mi no ta bezig ta panikiá den e situashon aki? No, pasobra Dios a duna bo e pas ku ta surpasá komprondementu. Si bo lo no komprondé, Hende lo no comprende. Otro personanan lo mira bo y bisa, no, yo hende kin ta kier pasobra ata e no ta preocupa. Pero bo no ta preocupa pasobra bo sa di unda bo yudansa ta bini. Bo sa ken ta bo garoti y bo baston. Bo sa ken ta bo amparo. Bo sa ken ta bo consuelo. Bo sa ken ta bo salbador victorioso. Basta ku bo entregá bo kurason na e i bira lomba pa maldat? Sigur ku sí! Rekonosé ku bo a peka, rekonosé ku bo a faya, rekonosé ku Kristu ta Señor. Bisa esei públikamente i kere den bo kurason. Entregá bo bida na dje, entregá bo kurason na dje. Anto bis'é, Señor, ata mi aki, manera mi ta. Anto ta stima bo manera bo ta. Bo no tin ku kambia promé ku bo bo entregá bo bida na Kristu. E kambio ta bin djespes. Abo lokual bo tin ku hasi ta entregá bo bida na Kristu, rekonosé komo bo Rei Salbador, risibí e salbashon ku El a El a sakrifiká pa nos haña ayanan na seru di Kalvario. Esei bo tin ku hasi, esei ta e úniko kos ku bo tin ku hasi. Bo no tin ku kambia nada. Tin hende ta bisa, No, mi ta trahando riba mi mes pa asina despues mi por mi por bai iglesia. No! Òf pa mi bai entregá mi bida na Kristu. No, bo no mester kambia nada. Bo tin ku djis rekonosé ku Kristu a a wòrdu sakrifiká na e krus di Kalvario, ku el a ku el a entregá su bida pa abo por haña salbashon, ku su amor ta inkondishonal, e ta stima bo asina manera bo ta. Esei abo tin ku hasi, abo tin ku djis entregá, djis konfesá ku bo boka, kere den bo kurason. Tur kambio, tur tur lokual ku e ku tin ku kambia, e mes ta zòrg pa esei. Di momento ku Spiritu Santu drenta den bo kurason, e ta kuminsá ku un proseso di transformashon. E ta restaurá bo, e ta kambia bo, e ta moldeá bo, e ta salba bo, e ta e ta e ta. E ta hasi e kambio ku abo no por hasi riba bo mes. Paso bo keda pur, bo keda bisa, No, ora mi kambia mi ta, no, ora mi kambia mi ta aseptá Kristu, no, ora mi kambia, bo no ta kambia. Paso bo no por hasié riba bo mes forsa, abo tin ku djis entregá e situashon den man di Dios. Bisa, Señor, ta basta awo ki mi no por mas ate e situashon aki. Mi ta entregá mi kurason na bo, mi Dios. Mi ta aseptá bo komo mi Rei Salbador. Mi ta kere, mi ta konfia. Anto dor di hasi esei, dor di entregá bo bida na Kristu Hesus, e e ora ei ta drenta, Spiritu Santu ta drenta den bo kurason, kambia bo, transformá bo, moldia bo, hasi bo tur lokual ku Dios a yama bo pa bo ta, pasobra el a El a kria bo fi den barika di bo mama. El a yama bo na bo nòmber. Pero bo sa kiko ta e kos di mas maravioso? Di momentu ku el a bisa laga tin lus. For di e es momentu ei, e tabata tin bo den su pensamentu. Keme nos tur ta yamá, nos tur ta, nos tur ta yamá pa ta yunan di Dios. Nos ta kreashon di Dios, Dios a krea nos. Pero pa bira yu di Dios bo tin ku ègt aseptá Kristu komo bo Rei Salbador. Entregá bo bida, entregá bo kurason, entregá bo bo alma na Dios. Permití Señor drenta, transformá bo, kambiá bo, restourá bo. Mi ta bisa restourá bo pasobra tin bia nos ta yega serka Señor manera un ruina. Kibrá total lòs pa motibu di pa motibu di por ehèmpel konsekuensianan di nos desishonnan, pa motibu ku nos tabata biba un bida pafó di Dios su boluntat, pa motibu ku nos a hasi i deshasí, pa motibu ku nos no tabata sa por ta. Nos ta yega ku nos kurason kibrá, nos ta yega nos ta yega asina Den un dekadensia kisas bo no stima bo mes, hopi situashon, hopi kosnan ta pasa, pero mi ta bisa bo awenochi, no tin nèt, nèt nada ku bo hasi den bo pasado, den presente òf ku lo bo hasi den futuro ku lo separá bo for di e amor ku Dios tin pa bo. No tin nada ku lo bo hasi, ku bo a hasi òf ta hasiendo ku lo separá bo di e amor ku Dios tin pa bo. E ta stima bo asina manera bo ta. Aseptá Kristu komo bo Rei i Salbador. E ta e úniko salbashon. E ta e úniko kaminda, e ta e úniko bèrdat i e ta e úniko ku ta duna bida. Anto e ta duna bo bida i bida na abundansia. E palabra ta bisa nos, esun ku wòrdu liberá, ku wòrdu hasi liber lo ta liber di bèrdat. Anto kere mi, i di bini manera bo ta. Bini manera bo ta, asina mes Dex. Manera bo ta. Pasobra manera bo ta e ta stima bo. Manera bo ta asina, manera bo ta i asina el a bai i hasi e sakrifisio maravioso pa bo, pa mi, pa nos tur ku asept'é, kere den dje. Asina manera nos ta, pasobra e tabata sa ku nos lo tabata kibrá, ku nos lo tabata desobediente, ku nos lo tabata biba den piká, ku nos lo tabata hendenan ku no tabata biba den e boluntat di Dios. E sa. Anto bo no tin mester di kambia pa bo aseptá Kristu komo bo Rei Salbador. Bo por asept'El N'e momentonan aki den e piká kaminda bo ta sintá ta hasiendo whatever bo ta hasiendo, anto ku bo ta bisa no pero mi no ta kere ku Hesus lo stima mi asina manera bo ta ei asina e ta stima bo. Asina e kier aserká na bo, asina e ke e ta batiendo na no ta por nada bo ta pasando den e life aki awenochi. E ta batiendo den bo kurason na porta asina ki habri pa mi, habri pa mi, habri pa mi. Abo tin djis habri bo kurason i aseptá Kristu komo bo Rei Salbador i kere mi. E no ta un pildora ku asina ki ba tum'é, ma aseptá Kristu anto bo bida ta drecha, tur kos ta kambia, nunka mas nada malu no ta pasa bo. Mi no ta bai sinta kinan to gaña bo ku e kens. Bida lo keda ta bida, situashonnan lo keda presentá, pero e pas ku ta surpasá komprondementu ta serka dje so bo por haña. E libertat ku lo hasi bo liber di bèrdat, seka dje so bo por haña. Anto tin hende ta bisa, Sí, ami no tin mester di Dios pasobra mi bida ta dushi. Mi amor, mi kurason, bo bida ta dushi bèrdat, pero bo ta bibando den un prizòn di porta habrí. Bo ta bibando den un situashon kaminda ku bo ta haña ku bo no tin mester di Dios. Anto kere mi, bo tin mester di Dios. Nos tur tin mester di Dios. Anto no paso kos ta bayendo bon bo no tin mester di Dios. Anto tin hende ta kosnan ta pasa nan pasobra Dios tin un yamada asina profundo i grandi riba nan bida e enemigo ta keda stroba e ta keda buta traba pa nan kai aden keda buta kos pa nan struggle riba dje e atake ta real. Bo no bo san a yega mira tòg ku ta tin hendenan ku tabata por ehèmpel ya na papiamentu nos ta bisa chòler pero deep den adikshon deep den adikshon despues ora ku nan a haña Dios nan a bira evangelistanan asina grandi ku nan a trese asina tantu bida na Kristu pa motibu di nan testimonio pa motibu di nan bida ku motibu ku nan a kambia. Anto bo ta bin realisá ku e bida di adikshon ei tabata un atake pa tene nan den atadura pa nan no por logra tur lokual ku Dios a yama nan pa nan logra. Anto riba esei mi ta bisa bo ku si bo ta sinta akinan awe, anto bo ta bisa, Sí, pero mi bida ta asina duru, kosnan ta dal mi asina duru, kosnan ta pasando asina Kontinuamente mi tin atake, kosnan ta kai, mi ta keda kai, mi ta purba, mi ta kai, mi ta purba, mi ta kai, pasobra bo ta purbando riba bo mes forsa. Nos no por logra nada sin Dios. Awenochi mi ta bisa bo, habri bo kurason i risibí, risibí di e salbashon di Kristu Hesus. Risibí di su amor, di su grasia, di su kompashon. Permití Dios drenta i restaurá bo. Bo mes lo mira, un dia bo ta wak bo mes den spil i lo bo mira bo mes manera Kristu ta mira bo. Lo bo bin realisá kon kuantu balor bo tin, kuantu balor bo bida tin, kuantu balor bo alma tin, kuantu balor bo espíritu tin. Lo bo bin realisá ku Kristu ta stima bo masha hopi mes. E ta stima bo asina tantu ku na momentu ku el a hala su último rosea pa motibu ku el a muri pa nos pikánan, el a hasié pa mi, el a hasié pa bo, el a hasié pa nos tur. El a hasié aun sabiendo ku kisas no ta tur hende lo aseptá e salbashon, pero el a el a bai i el a hasi sakrifisio tòg. Señor a a permití su úniko Yu, su unigénito, wòrdu sakrifiká tòg. Anto e ora i awe nochi mi ta bisa bo, Permití Señor, bo a purba tur kos kaba. Bo a purba tur kos kaba tòg. Purba Kristu, dun'é un chèns. Dun'é e posibilidat pa e por drenta den bo situashon i hasi un kambio radikal. Permitié drenta i paso wak tin bia ta mi ta bolbe bisa mi ta keda bisa tin bia ta atake di enemigu bèrdat pero tin bia ta gewoon konsekuensia di nos desishonnan pero aun maske ku ta konsekuensia di nos desishonnan permití Kristu drenta i transformá bo bida, transformá e situashon, kambi'é, restaurá bo, hasi bo tur lokual i mas di lokual ku bo por pensa òf imaginá. Pasobra abo lo ta pensa, Ah, Señor ta restaurá mi, mi ta bai kita for di e adikshon akí. Kere mi, Señor no ke djis kita bo fe dje adikshon, e ke libertá bo for di tur lokual ku e adikshon, tur akuerdo ku e adikshon akí a a Ba drenta kuné ku e enemigu. Paso tin bia nos ta adikto, pero e adikshon ta bin ku mas kos. E no ta bin solamente ku e adikshon, pero ba drenta un akuerdo pasobra bo por ta, bo ta ta asina adikto ku un dia bo ba kuminsá hòrta pa bo por tapa bo adikshon. Bo a kuminsá. trata hende malu pa bo por tapa bo adikshon. Bo a kuminsá ora hende bisa bo, si bo ta adikto, bo ta rabia, bo a kibra relashonnan pa motibu di bo adikshon. Kisas bo mama su kurason ta kibrá, bo tata su kurason ta kibrá, bo famia su kurason ta kibrá pa motibu di e adikshon. Kema e adikshon no a solamente kita bo libertat, pero el a kibra bo kurason, kibra bo famia, stroba, stroba bo di haña bon trabou, òf por ta bo ta un hende studiá pero pa motibu ku bo ta adikto bo no por ehersé bo trabou. Ke men no ta esei so e adikshon. Anto mi ta bisa atrobe, nos no ta pleitando ku e adikshon, mi ta bisando bo awe nochi, entregá bo bida na Kristu, permití Señor drenta, kibra kadena di adikshon, kibra kadena di di maldishonnan di generashon, kibra kadena di kosnan ku ta bayendo robes. Asta e palabra ta bisa nos ku tur kos ta obra pa bon pa esnan ku ta yamá segun Dios su propósito i ta stim'é. Si bo ta un persona ku ta risibiendo asina tantu atake kontinuamente, en teoria ta bo tin ku gewoon entregá bo bida na Kristu Hesus i permití Su propósito bira realidat den bo bida. Anto asina e ora ei bo ta e e kos malunan tambe por obra pa bon. Aha, na mi wak. Dex ta bisa tin bia tambe bo ta kosechando di lokual nan ku bo a sembra. En bèrdat, konsekuensianan di bo desishonnan. Aha, anto Tania ta bisa kon por laga mi mes tabata un adikto na alkohòl i drugs i sèks i awe mi ta liber. Amen. Ami tambe. Mi no tabata adikto na alkohòl ku droga pero na na adulterio, na fornikashon, na kana riba kaya, na fiesta, na e tipo di kosnan. Anto si, Awe mi tambe ta liber i liber di bèrdat. Tur honor i gloria na Dios. Anto e so por liberá bo. Esei mi ke men. Bo purba tur kos kaba. Bo bai e fiesta, e no a yena bo. Bo a bebe alkohòl, e no a yena bo. Bo tabata den droga, e no a yena bo. Bo tabata hasi, bo tabata forniká, e no a yena bo. Pasobra e úniko ku por yena e buraku, e e soledat, e lokual ku bo ta sinti, e lokual ku bo ta sinti falta di dje, ta Dios. Ta Dios so por yena bo. E so por cambia bo, e so por restaura bo. Awe mi tambe ta liber. Dex ta bisa, Gloria na Dios. Tania ta bisa, Juist, y Cristo so tabata por a libera mi, ningun hende. Sigur! Niun hende! Wak, tin bia bo ta bisa, Sí, no, mi ta bai hacié pa mi yunan, mi ta bai hacié pa mi. Pero bo sa, bo Bo por hacié, bo por logra, pero hopi bia si bo mira hendenan cu ta sali for di adiccion si nan no tin Cristo, si nan no tin support, si nan no ta lesando e Bijbel, nan no, bo ta bay bek pasobra adiccion tambe ta un espiritu. Anto e ta tene bo den atadura. Anto pa motibu ku si bo no tin Kristu, bo no sa, bo no tin e palabranan pa bo deklará, bo no tin un relashon ku Dios, bo no ta buska Dios kontinuamente, e spiritu ta keda dominá bo. Pero awenochi mi ta bisa bo, si bo ta yená di Spiritu Santu, di momento ku e lus di Dios drenta bo, tur skuridat tin ku bai. Nada di e skur no no por permanesé den bo kurason. Si bo ta yená di e Spiritu Santu, bo ta wòrdu kambiá, bo ta wòrdu transformá, bo mes su bida lo kambia. Manera Dex a bisa hoy, bo bida ta kambia outomátikamente. P'esei, awenochi mi ta bisa, laga ku nos ta hendenan ku ta papia bendishon riba nos mes. Si bo ta mira ku bo ta struggle, nos mester ta e lus sigur, e lus di e tera, salu di e tera. I nos mester ta e lus, nos mester ta e lus riba seru. Si bo ta, si bo ta un hende ku bo ta struggle ku papia, Papia bendishon riba bo mes. Laga nos ta hendenan ku ta papia bendishon riba nos mes. Laga nos deklará versíkulonan riba nos mes. Laga nos, laga nos deklará pa nos ta, ku nos ta stima Dios ariba tur kos. Nos ta stima nos próhimo manera nos mes. Laga nos deklará ku nos ta hendenan yená ku e fruta di Spiritu Santu. Nos ta yená di Spiritu Santu i nos ta duna fruta di Spiritu Santu. Laga nos deklará ku nos ta arestá pensamentunan i pone nan obedesé Kristu Hesus. Laga nos deklará ku nos no ta preokupá ku nada, pero nos ta trese nos petishonnan den orashon semper ku gradisimentu. Laga nos deklará asina ku si mi buska mi goso den Señor, E lo kumpli ku e e deseonan di mi kurason. Laga nos deklará eseinan ku bo sa ku e angelnan ta enkampá rondó di nos, esnan ku ta ku ta sirbi Dios. Nan ta protehá nos. Entonces e ora ei, awenochi mi kier bisa bo, si tin un situashon den bo bida, un situashon fafelu òf un situashon mes, nan nos bisa bo ta sinti ku manera bo sa, mi ta un tiki leu fi Dios, mi mi ta sinti mi manera un tiki alehá for di Dios, ki mi tin ku hasi? Anto e ora ei bo ta buska un versíkulo ku ta bisa bo, ku ta papia na bo situashon, e ta bisa bo, anto e bo bisa mi ta stima Dios ariba di tur kos, manera Mateo asina. Mateo dies, segun mi 34 na e ta bisa, Mi ta stima Dios ariba di tur kos. Anto bo ta bisa bo mes, Mi ta stima Dios ariba di tur kos. Mi ta stima Hesus. Pasobra Dios a stima mi asina tantu, el a manda su úniko Yu pa si mi kere den dje mi no bai pèrdí i mi haña bida eterna. Asina, Señor ta sostené mi ku su man viktorioso. Asina ke men bo tin ku deklará, E plannan ku Dios tin pa mi bida ta plannan pa mi felisidat, no plan pa mi kalamidat. E Palabra ta bisa mi ku si mi buska Dios ku henter mi kurason, e mes lo permití mi hañ'é. Asina, deklará bendishon riba bo mes. Ku e palabra, a base di e palabra. P'esei nos tin ku lesa nos Beibel pa nos por sa kiko nos tin ku bisa, kiko nos tin ku papia. Sigur papia ku nos yunan tambe di nos Dios. Laga su presensia keda konstantemente den nos kas. En bèrdat, hasi orashon. Hasi orashon ku bo esposa, ku bo esposo, bo pareha, bo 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 yunan. Hasi orashon den bo kas. Hasi orashon den bo kas. Bai den e kamber bisa, den e kamber aki ta bendishoná, Spiritu Santu ta habitá den e kamber aki. Bai den e otro kamber bisa asina, Ami i mi kas nos lo sirbi Dios. Ami i mi kas nos lo sirbi Dios. Asina. Mi kas ta tèmpel aki den Señor ta habitá. Ami ta e tèmpel aki den Señor ta habitá. Asina ke men papia palabranan di bendishon riba bo kas, riba bo yunan, riba bo matrimonio, riba riba bo matrimonio, riba bo finansas, riba bo trabounan òf si bo tin negoshi riba bo negoshi. Asina. Si, sigur ku si Dex, den nòmber di Kristu Hesus. Sigur ku si. Anto kontinuamente si nos keda papia bendishon riba nos kas, riba nos yunan, bo lo mira e diferensia. Lo bo mira e diferensia pasobra e palabra ta bisa nos ku e palabra no ta bai i bini bèk bashí. Kier mester si bo ta deklará bendishon riba bo kas, riba bo famia, riba bo yunan kontinuamente, anto kontinuamente lo bo mira e man di Dios ta move. Den bo kas. Mi ta bisa atrobe ku bida lo no ta manera ay si no nunka mas fe dia mi a entrega mi bida na Cristo nunka mas nada no a pasa mi no ta bèrdat pasobra mas deep bo bai mi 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 amiga Tana ta gusta bisa higher levels higher devils kiben mas haltu bo bai den bo relashon ku Dios Mas atake ta bin. Pero e ora ei, bo tin, sí tòg Tana? E ora ei, loke ku bo tin ora ku bo tin un relashon profundo ku Dios ta bo arma, bo spada di dos filo ku ta e palabra di Dios. Bo ta bisti bo armadura spiritual. Anto e ora ei bo ta bai, bo ta bai aden tur tur. Pasobra e palabra ta bisa nos, Mil lo kai na bo man drechi, 10,000 na bo man robes, pero nada lo no alkansá bo. E no ta bisa bo ku lo bo ta pará riba e seru ta wak abou, e ta bisa bo bo ta mei mei di e guera, pero nada no ta pasa bo. E ta bisa ku niun arma formá kontra di bo lo no prosperá, e no ta bisa bo ku arma lo no forma. E ta bisa bo e arma ta forma, bo ta mira e arma, e bala ta, nan ta tira e boom, e arma ta bin, e flecha, bo ta mira e ta bin sendí esaki aki, pero dor ku bo tin bo armadura spiritual bistí, anto bo ta konfia den Dios, anto bo ta kana den bo outoridat, anto bo ta deklará. Anto e ora ei nan lo no prosperá pasobra bo ta konfia Dios. For di dia ku mi a konosé Hesu-Kristu mi bida a kambia. Masha dushi mes. Mi stima Hesus. Amen! Anto e tambe stima bo Dex. Masha hopi mes. Si mi tambe stima Hesus. Mi stima Dios masha hopi mes. Anto mi stim'El di e profundidat di mi kurason pasobra mi sa for di unda El a saka mi. Anto mi ta kere si bo tambe ke meni tòg Dex, bo sa. Fe dia bo konosé Hesus, Hesus a salba bo, El a restaurá bo, kambia bo. E sa fi, bo sa fi unda El a saka tòg? Saka mi esei fe den skuridat pone mi den su lus maravioso. Mi ke bai bèk den skuridat. Mi ke keda biba den e lus maravioso di Dios. Anto mi ta stim'El ku henter mi kurason. Anto mi ta stim'El asina tantu ku mi no por imaginá mi ku tin hende ku no sa ku Dios ta stima nan i ku Dios ke lo mihó pa nan i ku pasobra hopi bia hopi hende no ta lesa e palabra di di nan mes. Nan ta bai i lesa nan Beibel nan mes. Nan ta tende asina ki aki riba TikTok. Ai nan, si no, ami ta bai iglesia, pasobra hende nan tur ta hende falso. Ruman, fe ora bo bisa hende, bo sa ku e hende ta hende. E hendenan ta keda hende, nan ta hende awe, mañan i semper, nan ta hende. Esei ta nifiká ku mesun kos ku ami no ta perfekto, nan tampoko. Mescos cu ami ta faya, nan tambe ta faya. E palabra no ta bisa nos e hendenan lo no faya cu bo. E ta bisa bo pordona lihé. E ta bisa bo stima nan. E no ta bisa stima algun, stima esun i si esun no, stima esnan cu bo ta cu ta stima bo bek. No. E ta bisa bo mas leu. E ta bisa bo haci oracion pa bo enemigunan. Anto e ora ei, si bo ta realisá ku ora bo bai iglesia e hendenan den iglesia ta hende nan ta, nan ta gewoon hende ku konosé Kristu. Pero no ta nifiká ku nan lo no faya, pasobra nan ta hende, nan ta ser humano, nan ta di karni i weso mesun kos ku ami, mesun kos ku abo. Anto si bo disidí ku bo no ta bai iglesia mas pasobra e hendenan a hasi bo doló òf e hendenan ta hende ta falso yu, e hendenan ta nan, bo ta mira nan asina nan e orashon bo abo a give up riba Dios pasobra abo no por deal ku hende mesun kos ku bo. Pasobra ora ami bai djadumingu ami ta bisti masha nechi mes. Bisti mi paña up en top pasobra mi ta bai kas di mi tata. No ta importa mi kiko e akinan na Hulanda hende nan ta mas relax nan no ta bisti hopi nechi pa nan bai iglesia pero na Kòrsou nos ta bisti up en top bo pañanan di iglesia ta bo pañanan. Mi ta bistiendo mi ta bistiendo mi outfit di prinsesa pasobra mi ta bayendo kas di mi tata e rei. E rei di reinan e señor di señornan. Dus mi ta bai Up en top, nechi, mi ta bisti fe anochi ora mi kaba sniki ku bosnan riba live sniki mi ta bai anto mi ta bai check mi outfit pa mi mainta. Pero asina, mi ta bisti mi paña nechi mi ta bai iglesia sabiendo ku e hendenan den iglesia ta mesun hende ku mi, anto ku ami tambe por faya nan tambe por faya. Anto I take it with a grain of salt. Mi ta mi ta mustra nan mesun gracia cu Dios a mustra ami. Anto asina mi ta pordona lihe pasobra mi ta comprende tin hende cu wak pordona lihe no ta nifica cu e hende tin rason. Tur bia mi ta keda ripiti esaki pasobra mi sa cu ta duro pa pordona hende cu a haci bo dolor. E ta dificil pero e no ta imposibel. Anto mi ta bisa bo tambe mesora den e mesun den mesun frase. Pordoná e hende no ta nifiká ku e hende tin rason. Pordoná e hende no ta nifiká ku e hende a hasi bon. Pordoná e hende ta nifiká ku ami a disidí ku mi no ta laga e situashon ei dirigí mi bida mas. Mi no ta laga e situashon ei tin influensia riba mi mas. Mi no ta laga e situashon ei keda hasi mi doló. Sea e hende arepentí òf nò, ami ta pordoná i laga bai pasobra ami lo no ke biba den doló pa semper. Ami no ke pa e doló. E hende ta biba na Zimbabwe, na Afrika, ami ta biba akinan na Hulanda, anto mi tin doló ainda, anto e hende ta living his life. E no sa mes ku mi ta eksistí. Shon, no. It's not gonna happen. P'esei ora mi ta bisa ku ora ku bo ta drenta iglesia bo mester ta konsiente ku bo ta drenta iglesia, den iglesia tin hendenan mesun kos ku ami, mesun kos ku abo. Hendenan mesun kos ku ami, mesun kos ku abo ku nos ta salbá. pa labá, restourá, kambiá pa motibu di Kristu, pero ku nos ta hende, kos ku por kos por pasa. Bo ta biba den un mundu kaminda tin hende, e hendenan ta hende, ami ta hende, abo ta hende, nos tur ta hende, anto tin hende ku ta Akinan, den nan relashon ku Dios, Dios ta kambiando nan, transformando nan, bo ta mira e fruta di Spiritu Santu den nan, bo ta mira tur kos. Anto tin hende ku ta akinan, ainda nan ta trahando, ainda nan ta struggle, ainda nan ta struggle ku nan manera di ta, nan, dus bo tin ku gewoon duna e hende, mustra e hende grasia, mesun kos ku Dios ta mustra abo grasia. Anto bo ta realisá tambe ku si e hende a struggle, e hende a faya, bo ta pordon'é i bo ta laga lòs i e ta eventualmente Señor mes ta deal kuné. Pasobra mi tin Cristo den mi. Palabra di hende tabata hurt mi, pero awe nèt nèt nada mi no ta sinti, pasobra mi tin Cristo den mi. Amen! Wak, hopi bia tambe no, ta nan manera di wak hopi hende. Hopi bia nan ta kankan di doló. Kankan di doló anto nan no sa un kon pa ekspresá e doló, kon pa deal ku e doló, kon pa pasa over di e doló. Anto tin bia hende ku doló ta hasi hende doló. Nan nos bisa asina. Hende ku doló ta hasi hende doló. Doló ta un eskoho ku nos ta kastigá nos mes kuné pa motibu di otro su desishon. Sigur! Sigur! Falta di pordon. Sigur ku si, Tana. Falta di pordon bèrdat ta e definishon di kastigá bo mes paso un otro hende a faya. Esei, si bo disidí pa no pordoná, bo no chi Chester, Dios bendishoná bo, masha tempu, Dios bendishoná bo Chester, kon ta bai? Sí, falta di pordon ta nifiká ku abo ta skohe pa permití e situashon keda hasi bo doló. Anto e he ento dus bo ta kastigá abo pasobra ta bo ta keda sinti doló. Siendo ku bo no a faya ku hende, bo no a hasi hende daño ni nada, pero dor ku abo ta keda skohe pa no pordoná i laga lòs di e doló, bo ta keda kastigá bo mes. Pasobra kada bia ku bo pensa over dje kos e ta hasi bo doló, kada bia ku bo kòrda riba e kos bo ta yora. Ta abo ta bezig ta hasi bo mes doló, laga e kos bai. Wak, nos no por bai i kambia e pasado, nos no por bai i kambia lokual ku hende a bisa, nos no por bai i kambia lokual ku a pasa. Loke ku nos por hasi ta, di awe padilanti nos ta zòrg pa nos no hasi esei mas. Anto hende arepentí i bira lomba. Anto si un si bo disidí ku bo ta pordoná un hende i bo ta keda papia kuné, bo tin ku mira fruta di e kambio. Anto ami ta bisa bo awe, pasobra Vanessa stima Dios masha hopi mes. E hende bisa bo, Ba pordona mi kaba, dikon bo ta keda papia over dje kos ei? Laga e koi bai. Laga e koi bai mi ke mendi kaba e relashon. Stop di papia ku e hende, pasobra e hende no a arepentí. Pasobra si e hende arepentí di bèrdat, e ta realisá ku el a hasi bo un doló. Anto ku e doló no ta bai di paso pasobra mi a pordoná bo. Anto e mi ta repe si mi mira ku bo ta bayendo den e mesun direkshon di e kos ku a pasa bo a pasa ku a a hasi mi doló, anto mi bisa bo, anto bo bisa mi, Man kere bo a pordoná mi, dikon bo ta keda papia over dje kos ei? Shon. Bij deze, bo tin mi permit, mi ta kere di Dios tambe. Pordoná no ta nifiká ku bo tin ku sigui papia ku e hende. Pordoná no ta nifiká ku bo tin ku sigui trata e hende. Pordoná no ta nifiká ku si e hende no a kambia, bo tin ku keda tuma e kos ma pordon'é tòg. Sister, my brother, let go of that. Laga bai. Kòrta komunikashon. Tana di ata e porta. Be my guest. Move on. Di bèrdat. Pasobra pordoná ta nifiká ku bo no ta laga e kos hasi bo doló mas. Pero bo no por keda permití un hende keda hasi e mesun kos. El a mustra bo e promé bia, bo a dun'é un chèns. Paso bo a mustr'é grasia, bo a dun'é un chèns paso nos a mustr'é grasia. Un di dos bia la bolbe hacié. Laga nos bisa cu bo ta un hende cu ta hardlerend. Un di dos bia tambe bo ta mane ok. Pero shon, bo no por keda laga hende haci e coi cu bo ta por ne, haci e cu bo por ne. No, shon. Bo tin cu stima bo mes tambe. Pasobra e palabra ta bisa nos stima bo prohimo manera bo mes. E no ta bisa stima nan so of stima bo so. Pero stima nan i abo den e mesun nivel. Ke men, esei ta nifiká ku un kos ku abo lo no hasi ku e hende, bo lo no por permití e hende hasi ku bo. Bo tin ku stima bo mes, bo tin ku, bo tin ku, e ta bisa bo tin ku stima bo próhimo manera bo mes, pero pa bo por stima bo próhimo manera bo mes, bo mester stima bo mes promé. Paso si no, si bo no stima bo mes, bo no por stima e hende. Bo no por stima e hende mas ku bo ta stima bo mes. E no ta bisa stima e próhimo mas tantu ku bo ta stima bo mes. E ta bisa e próhimo mester wòrdu stimá manera bo ta stima bo mes. Stima bo mes i balorá bo mes. Sigur ku si. Paso si bo ta balorá bo mes, si bo sa ku bo ta un un hende ku Dios ta stima asina tantu, ku el a bai na e krus di Kalvario i hasi e sakrifisio maravioso ei pa bo por haña salbashon, hamas i nunka lo bo tuma ménos ku esei. E Palabra ta bisa nos, por ehèmpel, pa hende hòmber stima nan esposa manera Kristu a stima e iglesia. Anto, Kristu a stima e iglesia asina tantu ku el a duna su bida p'e. Amen. Amen. Anto e ora ei, bo no por tuma esina. Nos tin ku stima nos próhimo manera nos ta stima nos mes, nos tin ku stima nos mes tambe. Nos tin ku balorá nos mes. Nos mester sa kiko ta e balor ku nos tin den bista di Dios. Señor ta stima nos asina tantu. Ma bisa awor ei, E ta stima nos asina tantu ku nada ku bo hasi den pasado ku bo ta hasiendo den presente ku lo bo hasi den futuro lo no separá bo di e amor ku e tin pa bo. Pasobra e sa. Anto no tin nada ku bo por hasi ku lo sorprendé Dios. No tin nada ku lo bo hasi ku lo kue Dios fo'i base. Nada. No ta existi. No ta existi ku abo ta hasi un kos anto Dios ta bisa, wow! E e! Esei si mi no a verwacht fi Vanessa. No ta existi. Señor konosé tur e kabeinan ku bo tin riba bo kabes òf esnan ku bo no tin. Manemi. No tin nada ku lo bo por hasi ku lo kue Dios for di base. Bisando esei mi ta bisa bo si. Señor ta stima bo masha hopi mes. Manera bo ta, bini. Hasi acto di presencia. Awe bini acepta Cristo como bo Rey Salbador. E mes, ahoy Dex a bis'é hopi great. Automaticamente e unico cos cu bo tin cu hasi ta acepta Dios. Bo no tin mester cambia prome cu bo acepta Dios. Bo ta awe bo ta den prostitucion. Bo a cambia fornica awoy. Bo kabi forniká hoy, habri bo life, wak mi, aseptá Cristo komo bo Rei Salbador, bo no ta mester kambia nada, bini manera bo ta, manera bo ta, manera bo ta ei, asina bo tin ku bin. Señor ta stima bo asina manera bo ta, den e situashon ku bo ta, den e posishon ku bo ta, na e momento ku bo ta. Si bo ta te abou den skuridat kaminda Dios a haña ami. Dios mi, asina ta ya, berdad, na caminda bo ta cambia. Señor ta cambia bo, transforma bo, restaura bo. Ora cu bo wak bek, bo ta bisa, wow. Ah, ora bo mira bo mes den spil asina cu bo mira Cristo Jesus riba bo. Bo mira e bo semblante asina ta bria cu e e luz di Dios. Pero kere mi, manera bo ta. Manera bo ta no tin nada, nada, e kos ku bo a kaba di pensa ei, e e Dios, nada, nada, nada por separá bo for di e amor ku Dios tin pa bo. Amèn. Mi tambe tabata dip dip abou, awe mi ta mira di unda mi a sali. Amèn. Abri e wowonan spiritual, wow, masha dushi mes. Sigur ku si. Bo ta haña un komprondementu, bo ta haña disernimentu. E skamanan ta kai for bo wowo, anto lo bo mira. Lo bo mira tur e kosnan ku Dios a hasi pa bo. Anto lo bo rekonosé Dios su man asta den e situashonnan. Ke men, ora ku bo tabata te abou asina aki ku bo ta bisa, He e, kon mi lo hasi? Ora bo wak bèk bo ta bisa, Wow, Dios tabata te ku mi asta einan. Pasobra tin bia situashonnan ta pasa, kosnan ta pasa ku bo por a muri mes. Pero pa motibu ku Dios tabata huntu ku bo, su plan pa bo bida no tabata kla ainda. Awe bo por bisa. Señor tabata ku mi na e momentonan ei. Ami ta bisa bosnan, ami ta un hende ku e hendenan ku konosé mi promé ku mi a kombertí sa ku mi tabata un hende semper alegre, semper mi tabata positivo, semper mi ta un hende ku ta wak e glas mitá rien, nunka mitar bashí. Pero mi tabata asina depresivo, bashí, kibrá, kibrá, total loss. Mi tabata tin un buraku den mi kurason ku nada lo no por a yena si mi lo no a entregá mi bida na Kristu. Sí, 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 Dex a bisa bo imposibel, bo ta bisa imposibel tabata ami ta papia asina moos. Awor den cambio na mi ta mira hopi cos sigur. Anto bo ta mi mira den caminanan cu Dios a salba bo bida. Cu si no tabata pa Dios kisas lo bo no ta sinta akinan awe. Anto bo ta bin realisa cu Dios semper tabata cu bo. Asta den e momentonan caminda bo tabata rebeldia, caminda bo tabata dip dip den pica por ta, caminda bo tabata haci cosnan cu bo ta bisa awe bo ta bisa mane wow ta mi mes. Pero asina asta den e momentonan Dios tabata tey continuamente cu bo. Anto Dios a salba bo. Salba bo, kambia bo, transforma bo pa bo ta e lokual ku el a yama bo pa bo ta. Pasobra tin un yamada riba bo bida. Dios tin un propósito profundo i maravioso ku bo bida pa bo. E ke logra kosnan great pa medio di bo. Bo testimonio mes lo ta di salbashon pa hopi, kere mi. Pasobra hende lo mira, asta e hendenan ku no ta kere. Nan ta wou anto nan ta pensa, no yo. Ami ta duna e un aina ei prome ku e maskarada di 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 koi kristian nei kai. Anto djes p'e un aina nan ta mira bo asina ki ku zelo ainda. Bo ta sirbiendo Dios ku henter bo kurason, buska Dios ku henter bo kurason, evangelisá, bai ifo nan papia ku e hendenan. Ah, ku bo bida ta duna fruta i mas fruta i mas fruta na abundansia. Nan ta mira Cristo Hesus den bo, nan ta mira Spiritu Santu den bo. Anto nan lo bisa manera, Wow, mi no a verwagt esei si. Anto e riba planta un simia asina bunita den nan kurason sin nan sa. Den nan manera di mira bo. Nan ta mira, nan ta bisa manera, No, ami ta, no, ami ta kere koe. Ah? Pasobra nan si ta kòrda, nan ta kòrda kon Vanessa tabata ta, nan ta kòrda Dex, nan ta kòrda Tanya, nan ta kòrda, nan ta kòrda. Pero e diferensha ku nan ta mira awe, e Cristo ku nan ta mira den bo, bo frutanan ku bo ta duna pa motibu ku bo ta yená di Spiritu Santu, e lokualnan ku nan ta eksperensiando ku bo pasobra bo a kambia, pasobra bo a skohe pa Dios, pasobra bo a disidí ku bo ta kambia bo bida, bo no ta sigui mas ta e lokual ku bo tabata ta promé. Anto e nan ta mira, pasobra esei ta e no e evangelisashon mas bunita ku bo por hasi, biba un bida pa Kristu, duna fruta maraviyoso pa su Reino. Laga e Spiritu Santu guia bo. Stima bo próhimo, stima e hende, stima Dios, sirbi Dios, buska Dios. Permití Dios transformá bo. Bo ta krea algu tòg den nan kurason ku bo kambio? Sigur ku sí. Anto nan ta mir'é. Den kuminsamentu kisas nan lo duda, pasobra ya nan nan hopi bia atrobe hende ta mira bo, nan ta mira bo anto nan ta kòrda. Nan ta kòrda tur e kos malunan ku bo a hasi, tur e doló ku bo a hasi, tur lokual ku a bai robes den pasado kisas. Nan ta kòrda, pero despues dor di abo buska Dios, dor di abo aktua, dor di abo duna fruta di Spiritu Santu, dor di stima, dor di sirbi, dor di bo sa kambia bo bida i biba un bida rekto. Mi no ta bisa ku biba un bida rekto ta nifiká ku bo no ta faya, pero arepentí i kambia mesora sigui. Sigui buska Dios, sigui kambia, sigui laga Dios, permití Dios drenta, restaurá bo kontinuamente, yena bo di su Espíritu Santu. di su conocimiento, di su comprendimiento. Anto e hende ta keda mira cu consistentemente, consistentemente bo ta keda mustra e locual cu bo ta, bo, bo caracter ta di manera di Cristo Jesus, bo palabranan ta di bendicion, bo bida bo ta can, bo ta cana recto. Nan ta mira cu bo corazon ta suave y trankil, cu bo pensamentonan ta husto y puro. Nan ta mira, anto nan lo realisá ku wou, wak ku si Dios hasié p'e, Dios lo por hasié pa mi tambe. Esei nos ke tòg. Pa e hende mira bo i ke e lokual bo tin. No envidia bo, sino ke e lokual ku bo tin, e lokual bo tin den bo. E Spiritu Santu, e Dios, mira i ke esei. Anhelá di ta den Dios su presensia, manera abo. Nos ta, nos tin ku sòru pa nos ta e ehèmpel korekto. Nos mester sòru pa nos ta e ehèmpel, bèrdat, Dex? Pasobra si nos no, si nos wak, nos tin, nos ta e marketing, nos ta e billboard di Dios. Ke men ora hende, ora bo ta kore tòg riba highway asina bo ta mira un billboard grandi. Aki sinku kilometer bo ta haña un McDonald's. Nos ta e billboard ei. E hende ta mira bo i abo ta e propaganda pa Dios. Abo ta e propaganda riba manera òf bo ta wak riba Facebook òf bo ta wak riba YouTube bo ta mira asina djes un propaganda ta pop up bei mei. Abo ta e propaganda ei pa Dios. Ke men e manera ku bo ta biba bo bida, e manera ku bo ta ekspresá, e manera ku bo ta kana, si bo ta kana hustu, bo ta kana rekto, esei ta e billboard pa Dios. Esei e hende lo mira, an, di bèrdat, an, asina e kristiannan ta. Pasobra hopi bia nan ta, m'a bisa awor e hendenan no ke bai iglesia pasobra nan ta pensa ku ya, den iglesia tin e hipókrita. Kiko pasobra nos ta e billboardnan, enton esei ta e lokual ku lastimamente hopi hende ta laga mira. Ku ora nan wòrdu salbá, ora nan wòrdu restourá, awor mi ta mihó ku nan. Awor nan ke husga, awor nan ke papia, awor nan ke, no shon, esei no ta bo lugá, bo lugá ta biba un bida rekto, biba un bida hustu. Mustra nan kiko, kon nan bida lo ta si nan kambia. Dios no a yama nos pa nos husga. Ora bo ta mira un hende ta bayendo den un direkshon, bo ta bis'é algu den amor. Anto si e ke e ta tende, si e no ke no ta tende pasobra tin hende anto anto korigí mi si mi ta robes, ni di Hesus mes e hendenan no ta kere a tende. Ora el a pa el a el a kana tur kaminda na tur e statnan, el a hasi hopi milager den su stat kaminda el a nase, krese, ku tur hende tabata mir'é, nan tabata konos'é, e no a hasi hopi milager. El a bai laga nan mes pasobra nan ta nan wowo tabata mira Hesus. Ah, ta yu Hosé esei. E gai ta e gai karpinté ya. Bo sa tòg, e gai banda abou. Ah, un ta yu i kende ta? Tòg? Ah, ta Vanessa yu chele esei? Asina. Nan no a rekonosé. Nan no a mira pasobra nan no por a wak mas leu di nan wowo. Pero nos, nos no ta perfekto, pero nos mester ta korekto si. Sigur nos mester kana règt. Un hende mester mira ku pa motibu ku nos ta yená di Spiritu Santu nos ta stima. No ku awo pasó nos ta Ah no, ami ta cristian y mi ta atende kende na e mes. No, shon. Bo no ta mester di ta nan friends, pero bo no tin mester di kijk neer na nan tampoco. Bo no mester di wak nan cu arogancia. Bo tin cu wak nan cu wowo di amor, pa ora nan mira bo, nan mira Cristo su amor den bo wowo, den bo mirada, den bo palabra, den bo manera di actua, den bo body language. Nan tin cu reconoce Cristo. Anto ku nan pasa nan bisa bo bon dia, bo ta bisa nan bon dia, Dios bendiciona bo. That's it. You don't, you don't have to be friends, pero bo mester ta ehempel si. Bo mester ta e ehempel si. E hende mester mira bo i mira Cristo Jesus den bo. Reconoce Dios su amor den bo. Reconoce ku Dios ta den bo. Ku Spiritu Santo ta yena, ku bo tin yenura di Spiritu Santo. Nan tin ku rekonosé esei. Men un hende tin ku bai fi den bo presensia i bisa, wow, esta dushi hende, esta un dushi vibe. Hende nan ta, awe ta vibe, awendia ta vibe nan ta bisa to. Antes nan ta bisa aura, awe nan ta bisa vibe. Esta dushi vibe, esta dushi hende. Mi ta sinti un kos dushi ora mi ta papia ku hende. E kos dushi ei ta Spiritu Santu, ta Dios. Ta e amor di Dios. Esei ta e lokual ku mi mi ta kere Spiritu Santu kere bisa boso awe, ya si nan ta haña mas gana di hala mas serka di dje. Sigur ku si! Pasobra nan lo ke e lokual ku bo tin. Nan lo ke tin e pas ku ta surpasá komprondimentu. Pasobra nan ta mira kaos rondó di bo, pero abo ta kalmu. Bo ta relahá pasobra bo sa di unda bo yudansa ta bini. Bo sa ku Dios ta sostené bo ku su man viktorioso. Bo ta konfia den Dios su Palabra, pasobra bo sa ku su Palabra ta sí i amèn, ku e ta bisa bo E loke ke bisa e ta hasi, pasobra e no ta hende, e no ta gaña. Anto nan ta mira esei den bo, nan ta bisa, Wow! Wak kon Dex a keda masha trankil den tur e situashon ku a presentá ei. Anto e ora ei nan ta bisa, Wow, ta kiko e ko'i tantu? Anto era un dia por ta nan ta bisa bo gewoon, nan ta pensa ku abo bisa bo, ei bo sa. Bo a ripará ku no no ta importá kiko, bo ta papia masha trankil, masha sakseno, ta kombin. Anto e ora bo ta bisa nan, Ta mi Tata Dios. Ta mi Tata. Ta mi Tata. Esaki ta influencia di e Spiritu Santo. Esaki ta influencia di conoce Dios, comprende Dios, refleha Dios. Amen. Esei ora ei laga ku nos ta personanan ku ta permití Cristo Jesus su karakter reflehá den nos. Ku Spiritu Santo ta yena nos, yena nos te ku nos basha over. Semper mi ta bisa nan esei, Dex ta bisa. Amen. Ku Dios, e ta Dios. Ami no por nada riba mi mes. Net, net nada. Ami ta stima hende masha hopi mes. Mi ta stima Dios masha hopi mes. Mi kurason ta hasi dolor si mi mira ku hendenan ta bai pèrdí pa pa falta di di sabiduria, pa falta di sa. Anto hori mi mi Señor a pone riba mi kurason pa mi bini kinan riba live pa mi por papia i papia bida riba hende, papia bendishon pa nan por pa habri wowonan pa nan por mira Dios, pa nan por konfia Dios, pa nan por stima Dios, pa nan por entrega nan bida na Dios i permiti Dios salba nan, kambia nan, restaura nan, hasi nan tur lokual ku Dios ke pa nan ta. P'esei awenochi. Pa finalisá, so mi ta bai offline un bes aki, laga nos hasi orashon pa Señor por bendishoná nos, pa nos por keda papia bendishon riba nos bidanan i pa asina nos por keda krese den nos relashon ku Dios, den nos konosementu di Dios, den nos karakter, nos identidat den Kristu. Amèn. Laga nos sera nos wowonan i laga nos ora awe nochi. Oh Señor nos Dios, nos ta yama Bo danki, Señor. Nos ta yama Bo danki pa Bo presencia meimei di nos, oh mi Dios. Bo palabra ta bisa caminda dos of mas reuni den Bo nomber y nan lo Bo ta, oh mi Dios. Maske ta riba distancia, nos tur akinan ta hunto den mesun pensamento, den mesun curason, oh mi Dios. Nos tur, kada un di nos awenochi, Señor, kier bisa Bo danki, o mi Dios. Danki ku a permití nos reuní awe pa nos por papia di Bo, o mi Dios, pa nos por konosé Bo mas i mas, o mi Dios. Nos ta pidi Bo awenochi, o mi Dios, pa Bo por yena nos, Señor. Yena nos di Bo Espíritu Santu, o mi Dios. Yena nos te ku nos basha over, o mi Dios. Yena nos, Señor, di Bo sabiduria, Señor. Yena nos di Bo komprondementu. Duna nos disernimentu, o mi Dios, pa nos por sa kiko ta bon, kiko ta malu, o mi Dios. Permití nos ta, Señor, tur lokual Bo a yama nos pa nos ta, o mi Dios. Nos ta pidi Bo, Señor, pordoná nos si nos a faya kontra di Bo, Señor, konsiente i inkonsientemente, o mi Dios. Duna nos fortalesa, Señor, pa nos por pordoná otronan i laga lòs, o mi Dios. Pasobra Bo Palabra ta bisa nos, Si nos pordoná otro, abo ku ta nos Tata den shelu lo pordoná nos, o mi Dios. I bo ta bisa tambe, Señor, ku si nos no pordoná, abo lo no pordoná nos, o mi Dios. P'esei duna nos fortalesa, Señor, pa nos por pordoná i laga lòs di dolornan di pasado, o mi Dios, pa asina bo por pordoná nos, o mi Dios. Awenochi, Señor, nos ta yama bo danki, Señor, pa nos pan di kada dia, o mi Dios. Danki pa nos entrada i nos salida, o mi Dios. Nos ta yama Bo danki, Señor, pa tur lokual ku Bo ta hasi pa nos, Señor, tur lokual nos ta mira i tur lokual nos no ta mira, o mi Dios. Nos ta yama Bo danki, Señor, pa portanan habrí i portanan a será, o mi Dios. Pasobra Bo plan pa nos bida, Señor, ta un plan, Señor, pa nos felisidat i no pa nos kalamidat, o mi Dios. P'esei nos ta yama Bo danki, Señor. Danki, Señor, ku Bo a stima nos promé, o mi Dios. Danki, Señor, ku Bo ta mesun Dios ayer, awe i pa tur eternidat, o mi Dios. Danki, Señor, ku nos por bini den tur libertat den Bo presensia. abundansia, o mi Dios, ku nos petishonnan, Señor, i semper ku gradisimentu, o mi Dios. P'esei nos ta drenta bo portanan ku gradisimentu tur dia di nobo, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, nos ta gradisí bo, Señor, pasobra bo ta santu, o mi Dios. Bo ta digno di alabansa, digno di adorashon, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, nos ta gradisí bo, Señor, pasobra bo ta haltu i elevá, o mi Dios. No tin ningun ku por kompará ku bo, o mi Rei. Nos ta alabá bo awenochi, nos ta glorifiká bo, o mi Dios, nos ta bendishoná bo nòmber santu, o mi Dios. Nos ta yama bo danki, Señor, den e poderoso nòmber di Kristu Hesus, pasobra ta di bo Reino ta tur poder i gloria den tur eternidat. Amèn, amèn i amèn. Nos ta yama bo danki, Señor. Danki ku bo san por ta tei ku mi awenochi, pa nos por a papia un ratu, pa nos krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Awenochi mi ta bisa mi e loke ku mi ke laga bo kuné ta, laga ku Señor ta transformá bo palabranan tur dia di nobo. Laga ku bo vokabulario ta di papia bendishon riba bo, riba bo mes. riba bo famia, riba bo kas, tur dia di nobo. Permití Dios usa bo lepnan pa bendishoná otronan. Mi ta pidi Señor ungi bo palabranan, ungi bo pensamentunan i pa tur lokual bo papia ta di bendishon pa hopi. Mi ta yama bo danki. Danki ku bo a bini huntu ku mi awenochi pa nos krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Dex. Danki pa tei, mi ta spera ku lo mi mira bo mas bia. Chester, Dios bendishona bo riki i abundantemente. Danki na tur di boso pa un anochi ya bendishona. Mi ta yama bo danki, mi ta gradisi Dios ku bo tei, mi ta pidi Señor pa bendishona bo i no ta keda mi nada otro pa bisa bo ku djaluna mi tei bek mesun ora pa nos por sigui krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi. Pa Dios. Mi dianan ta djaluna, djarason i djasabra. Djaluna, djarason i djasabra mi ta bini live. Nos ta akinan pa ocho or djanochi. Anto hopi bia nos ta keda un ora, un ora i mei nos ta papia di tur un tiki. Tin bia ku siñansa, tin bia manera awe ku ta mi ta kere e mensahe di e profundidat di mi kurason i inspirá pa Spiritu Santu. Ke men. Mi ta bira bo e ora ei djaluna, djarason i djasabra, mi ta bini live akinan. Anto e ora ei no ta keda mi nada otro mas pa bisa bo pa bo sea bendishoná. Un felis anochi i nos ta topa bek djaluna atrobe.